Good afternoon, all my teachers, senior engineer colleagues, ladies and gentlemen. Welcome to our symposium on pulmonary rehabilitation for patients with COVID-19. It is my pleasure to share this section together with my colleague, Professor Dr. Dokin Sow, who is a professor and head of Department of Physical Medicine and Rehabilitation from North Oklahoma General Hospital, University of Medicine 2. Like the other countries across the world, we are struggling with the COVID-19 pandemic. It is high time, and we thought it is appropriate to share our experience of how we help treat the patients infected with the COVID-19 together with the other healthcare professionals. Pulmonary rehabilitation is an integral part of the management, which involves throughout the continuum of the care, starting from the acute, subacute, and long-term care, and the recovery phase till the patients go back home and return to community. There will be two speakers for today's symposium. First speaker is Associate Professor Dr. Susu Kai, and second speaker is myself. Associate Professor Dr. Susu Kai is from the Department of Physical Medicine and Rehabilitation from the University of Medicine 1. She obtained MBBS degree in 1994, Master of Science in Rehabilitation Medicine in 2006, and Doctorate in Rehabilitation Medicine in 2018. Her academic interest is neuromusculoskeletal diseases, cardiopulmonary and spinal cord injury rehabilitation, and musculoskeletal ultrasound-guided injections. She is also the Joint Secretary of the Myanmar Society of Rehabilitation Medicine. Today, she will be speaking about how to assess COVID-19 patients in pulmonary rehabilitation. Please welcome Associate Professor Dr. Susu Kai for her presentation. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, I would like to thank Professor Dr. Dokin Mula chance to participate in this pulmonary rehabilitation symposium. Today, my presentation is assessment for COVID-19 patient in pulmonary rehabilitation. This slide shows the contents of my presentation. Introduction: COVID-19 pneumonia causes a decline in the heart and pulmonary function, accompanied by multiple organ dysfunction, especially in patients with severe disease. Even after recovery, the heart and pulmonary function will decrease. Pulmonary rehabilitation can improve the symptom of the dyspnea, improve the function of the respiratory muscle and peripheral muscles, promote the recovery of cardiopulmonary function, improve psychological, and improve quality of life. What is pulmonary rehabilitation? Pulmonary rehabilitation is essential for the management of people with chronic respiratory diseases. It can be most effective in non-pharmacological management and improve the health quality of life, improve the symptom of the dyspnea and fatigue, increase exercise capacity, and reduce hospital admissions. During the COVID-19 pandemic, most pulmonary rehabilitation programs around the world have temporarily suspended their center-based face-to-face programs due to concern or infection in need for physical distancing. Assessment. Tomorrow assessment will solve and the assessment of my patient pulmonary assessment of my patient immediate day occupation address to teacher in a babble one money delay and the township money the labor no teacher me met have me you will follow the lay busy hashtag I will follow the law see I will follow the law teacher you met have me now be a patient and pay one matabido Kutamu can basic matabi Kutamu can assessment of Tavame to your registration number met have now to save the day of admission now we don't say Mabanet Keletis or admission it will recall Tavame now onset or symptom will carry recall Tavame. Once or symptom Mama to a symptom severity will recall Avame, moderate la, mild la, severe la, Peter Kamati patient ICU must be penny care about the lay, but take care and take care of one. Not to a time music of our so you have the last subject first time, second time now we are just a Italian, just a near to a resagule recall of Havame. Now, the patient background information and clinical history let you have me, and I got the patient at the piano, the piano in the grave blouchy, the Ramu for an blouchy, the duration of blouchy, the carry, the metavame. Nabido or Chauso the La, Chauso Resoine to Esputan Yava the La, to Kalaga, Balupini Badale, to the education of Blouchin in the Rechavan, no money, this is
Now, breadedness masu to a modela, model to severity of lawless, severity assessment of the assessment on Gule, Chamanama, or Sele Popiama Pibare, now SPO2, let time have a SPO2 recall and Matavame, Blaushiba the labor, no? Now we don't ya the la, Dariana, the Suni, I have a China Yadele, Judition Blaule, record of Tavame, now an of Sia de Sule, a Judition of Blaule, record of Tavame. ပြီးတော့သူ COVID-19 က pulmonary ရဲ့ symptom တခုတည်းနဲ့မဟုတ်ဘူးကျန်တဲ့ constitutional symptom တွေနဲ့ပါတခါတည်းဆက်ပြီးတော့မှရှိရတဲ့အခြားအားသာ constitutional symptom တွေရှိတယ်ဆိုရင်လည်းတခါတည်းပြန်ပြီးတော့ခါမှာ record လုပ်ထားပါမယ်နောက် neurological symptom ရှိရင်လည်းတခါတည်းမှတ်ထားပါမယ်တခြားပါ symptom ရှိသေးတယ် renal problem နဲ့လာသလားဒါဆိုရင်တခါတည်းရေးမှတ်ထားပါနောက်ဒီကိုပေါင်းရရလုံးမဲ့patientရဲ့ underlying disease ကိုလည်းသိထားပါမယ်အဲ့ဒါကဆိုရင်ဒီ hypertension ရှိလား diabetes ရှိသလားပြီးရင် disease ရှိနေသလား asthma တွေဖြစ်နေသလား COPD ဖြစ်နေသလား pregnancy ရှိနေလား TB ဖြစ်နေသလား other disease ပါရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုလည်းတခါတည်းရေးမှတ်ထားပါမယ်ရှင်နောက် patient ရဲ့ဒီခုချိန်ဒီမှာမဟုတ် pre-comorbid condition တွေကိုလည်းမှတ်ထားပါမယ်အဲဆိုရင် independent လား dependent လား dependent ဆိုရင်သူ့ရဲ့ minimal လား moderate dependent ဖြစ်နေတာဒါမှမဟုတ် background ဖြစ်နေတာလားဒါတွေအားလုံးလည်းရေးမှတ်ထားပါမယ်ဒါကျမတို့ pulmonary ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ immediate အရေးကြီးတဲ့အချက်လည်းပါပါတယ်နောက် personal habit ပေါ့နော်ဒီလူပါစီစိတ်လေးတောက်တလားအရေးတောက်တလားဒီတဲ့ချူရင်းရှိသလားလဲတခါလဲကျမတို့ record လုပ်ထားပါမယ်နောက်ဒီကိုလုံးမဲ့ pulmonary ဖြစ်လုံးမဲ့ patient อ่ะဆိုရင် covid patient တွေနဲ့ဆိုရင်exposure ရှိနေသလားသူ suspect ဖြစ်တဲ့လူနဲ့ exposure ရှိသလားနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာသူက covid endemic area ကိုတွားခဲ့လားတခါလဲရေးမှတ်ထားပါမယ်ရှင်နောက် examination တခါလဲ examination ကိုလည်းတခါလေးစမ်းမယ်ဆိုရင် general examination မှာပေါ့နော် vital sign ပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ mobilization မလုပ်ရင်ဒီ patient ကိုvital sign ကဆို before နဲ့ during နဲ့ after အကုန်လုံးမှာဆို vital sign ကိုယူထားပါမယ်။နောက်ဒီ patient ရဲ့ကိုလုံးကြီး patient ရဲ့ GCS level ကိုလည်း conscious level ဘယ်လောက်ရှိနေသလဲသူက agitation ဖြစ်နေသလား anxiety ဖြစ်နေတာတခါလေးမှတ်ထားပါမယ်။ general body weight ပေါ့နော်ဒါ patient က thin လား obese လား normal လားတခါလေးမှတ်ထားပါမယ်။ skin color မှာဆိုသူက pale ဖြစ်နေသလား cyanosis ဖြစ်နေသလား anemia ဖြစ်နေလားဒါလည်းမှတ်ထားပါမယ်။နောက် febrile လား infrabrile လားဘယ်လောက် degree ရှိတယ်။နောက်သူ့ရဲ့ body position ပေါ့နော်ပုံစံအတိုင်းပဲ normal ပုံစံနဲ့နေသလားဒါမှမဟုတ်ကုန်းလေးနေသလား prone position နဲ့နေသလားသူ့ရဲ့ position မှာတခါလေးကို record လုပ်ထားပါမယ်။နောက် dyspnea ပေါ့ dyspnea မှာစီကနေသလား autonia ရနေသလားနောက် oxygen ဘယ်လောက်ပေးထားတယ်လီတာဘယ်လောက်လီတာပါမိနစ်နဲ့ပေးထားတယ်လေတခါလေး record လုပ်ထားပါမယ်နောက်6ဆိုးတယ်ဆိုရင် cough ကaffected call လား non affected call လား sputum ရသလား sputum ရရင်လည်း productive လား non productive လားပြီး color ကဘယ်လို color ဖြစ်နေတယ် volume အမောင်းကဘယ်လောက်ရှိနေတယ်တခါလေး record လုပ်ထားပါမယ်နောက်ပြီးဒီ6ဆိုးတာကို acute လား chronic လားပေါ့နော်တခါလေးရေးမှတ်ထားပါမယ်ရှင်နောက် heart rate ကိုလည်းတခါလေးဆက်ပါမယ် normal heart rate ကိုလည်းတဲ့ကိုဘယ်လောက်တက်နေသလဲနောက် blood pressure တခါလေးတိုင်းပါမယ် low blood pressure လား high blood pressure လားတခါလေး record လုပ်ပါမယ် ECG ကိုလည်းတခါလေးကြည့်ထားပြီးတော့အခါမှာ normal လားဘာများ problem တခုရှိနေလဲတခါလေးရေးမှတ်ထားပါမယ်နောက် SpO2 level ပေါ့နော် normally ဆို SpO2 level 92 to 96ရှိမယ်အဲ့ရည်ဆိုရင်နည်းနေသလားများနေသလားပေါ့နော်99ကြီးကောင်းသလားပေါ့တခါလေးရေးမှတ်ထားပါနဲ့နောက် respiratory rate ကလည်းအရေးကြီးပါတယ်ဒီ patient ကို pulmonary rehabilitation က respiratory pattern ကဘယ်လိုဖြစ်နေသလဲ normal လား liver ဖြစ်လား rapid လား regular လားတခါလေးမှတ်ထားပါမယ်Now, fraction of the inspired oxygen နဲ့တခါမှတ်ထားပါမယ် normally ဆိုရင်ရိုးရိုး inspired air မှာဆိုရင်ဒီ FiO2 ကဆိုရင်21% ရှိပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်လည်းတခါလေးကျမတို့ဘယ်လောက်ရှိသလဲ normal တွေကိုများနေသလားနည်းနေသလားတခါလေးမှတ်ထားပါမယ် Now, delivery device ပေါ့နော် delivery device ဒီမှာဆိုရင်ဘာတွေသုံးနေသလဲ oxygen ကိုသူကနေပြီးတော့မှဘယ်လိုပေးထားပါသလဲပြီး oxygen ပေးတဲ့အချိန်မှာဆိုရင် nasal cannula နဲ့ပေးထားသလား face mask နဲ့ပေးထားသလား Now, reservoirဘယ်နဲ့ပေးထားသလားနောက်တစ်ခုပါဆိုရင် continuous positive pressure ventilation နဲ့ပဲပေးထားနေရသလားနောက် invasive mechanical ventilation နဲ့ရောပေးထားသလားအဲ့ဒီတခါလေးကိုရေးမှတ်ထားပါမယ်နောက် humidification ရှိသလားအဲ့ဒါဆိုရင်လည်းရှိတယ်မရှိဘူးတခါလေးရေးမှတ်ထားပါမယ်နောက် arterial blood gas ကလည်းအရေးကြီးပါတယ်သူတို့တခါလေးဖောက်ထားပြီးသားဖြစ်မှာပါအဲ့ဒါဆိုရင် arterial blood gas မှာ pH ကဘယ်လောက်ရှိတယ် PCO2 ကဘယ်လောက်ရှိနေတယ်လဲ PO2 ကဘယ်လောက်ရှိနေလဲ BICAP ဘယ်လောက်ရှိနေလဲအဲ့တော့ SAO2 ဘယ်လောက်ရှိတယ်တခါလေးရေးမှတ်ထားပါမယ်
auscultation တခါလေးလုပ်ပါမယ်။ heart sound ကိုနားထောင်နေပြီး breath sound နားထောင်ပါမယ်။ breath sound က vascular breath sound လား vascular bronchial လား bronchial breath sound လား tracheal breath sound လားတခါလေးကိုရေးမှတ်ထားပါမယ်ရှင်။ နောက် lung sign ပေါ့နော်။နားထောင်နေချိန်မှာ lung sign နဲ့နည်းနည်း lung sign မှာဆိုရင် wheeze တွေရှိသေးလား bronchitis ရှိသေးလားတခါလေး record လုပ်ထားပါမယ်အသား associated problem တွေလည်းကြည့်ရပါမယ်အခုဆိုရင် COVID-19 patient တွေအများကြီး pain နဲ့လည်း symptom တွေနဲ့လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့pain ရှိနေတယ်ဆိုရင် BS ကဆိုရင် pressure analog scale ကဘယ်လောက်ရှိသလဲပေါ့နော်တကယ်လို့ရှိခဲ့တယ်ဆိုရင် pain ရတာဘယ်နေရာမှာရတာလဲအဲ့ရဲ့ character တွေနဲ့ detail တွေကိုလည်း record လုပ်ထားပါမယ်နောက် patient ရဲ့mobility ပေါ့ mobility ကဆိုရင်သူကနေ independently လမ်းလျှောက်နိုင်သလားဒါမှမဟုတ် independently ထိုင်နိုင်သလားတခါလေးကိုရေးမှတ်ထားပါမယ်နောက် swallowing pattern ပေါ့ swallowing pattern ကဆို safe ဖြစ်သလား unsafe ဖြစ်သလားပေါ့နော်နောက် nutrition အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင် nutrition မှာဆို oral ပေးသလား parenteral ပေးသလားတခါလေးရေးမှတ်ထားပါမယ်နောက်မှုပေါ့ဒီ patient ရဲ့မှုကော normal လား depressive လား aggressive လားတခါလေးရေးမှတ်ထားပါမယ်ဒီ patient မှာတခါလေး associated symptom တွေရှိတဲ့ pressure ulcer ရှိနေသလားနောက်ပြီးတော့ DBD ဖြစ်နေသလားအဲ့ဒါလည်းတခါလေးကို record လုပ်ထားပါမယ်investigation တွေလည်းလုပ်ထားပြီးသားဆိုတခါလေးရေးမှတ်ထားပါမယ်အဲ့ဒါက ECG တို့ chest X-ray တို့ intake output တို့ PTCT PDINR တို့နောက် blood electrolyte တွေလည်းတခါလေးကိုrecord လုပ်ထားပါမယ်ကိုယ့်ရဲ့ assessment ချက်ထဲမှာတခါလေးကိုရေးထားပါမယ်ရှင်pulmonary health ရဲ့ remote assessment ကိုကျွန်မဆက်လက်တင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ် remote assessment ဆိုတာကဒီ document ကဆိုရင် pulmonary rehabilitation ရဲ့ health care profession တွေအားလုံးကဆိုရင်ဒီ COVID-19 ကာလမှာ pandemic ကာလမှာဆိုရင် remotely assessment လုပ်လို့ရပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါတွေကဘာတွေလုပ်မှာလဲဒီသူ့ရဲ့ breathlessness ကိုကျွန်မခုနရှင်းပြခဲ့သလိုပဲ3ခုနဲ့ assessment လုပ်လို့ရပါတယ် modify medical research council dyspnea scale နဲ့လုပ်ကြည့်ပါမယ်အဲ့ဒါကသူကဆိုရင် pattern သူက stage 5ခုရှိပါတယ်0ဆိုရင်တော့သူကနေပြီးတော့ဘလို့ပဲ student exercise လုပ်လို့ဒီလူနာကမမောဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးနည်းနည်း student exercise လုပ်မှနည်းနည်းလေးမောဆိုရင်တော့0ပါပဲ normal ပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူကနေပြီးတော့မှကိုယ်အိမ်မှာနည်းနည်းလေးလမ်းလျှောက်တာနဲ့အဝတ်စားနည်းနည်းလဲတာနဲ့အဲ့ဒါလေးတောင်မှမောတယ်ဆိုရင်တော့နံပါတ်4ပေးလို့ရပါ4မှတ်ပေးလို့ရပါတယ်0 1 2 3 4အဲ့နဲ့ assessment လုပ်လို့ရပါနောက်ထပ်breathlessness ကို dyspnea ကို boss key နဲ့လုပ်ပါတယ် boss key ကဆိုရင်သူကနေပြီးတော့ during the monitor the exercise intensity ကို prescribe လုပ်တာပါရှင် exercise intensity လုပ်တဲ့အချိန်မှာဘယ်လောက်နဲ့တင်တယ်ဆိုရင် modify boss key မှာဆိုရင်0 to 10ရှိပါတယ်0ဆိုရင်တော့ nothing error ဘာမှမဖြစ်ပါဘူး0 to 5က very very light ပေါ့ဒါsubjective ပဲလူနာကိုမောသလားမမောဘူးလားမေးပြီးတဲ့အခါ maximum ဆိုတော့10ဆိုရင်အရင်အောင်မောပါနဲ့အဲ့လိုနဲ့လည်း assessment လုပ်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုက patient analog scale ပါ patient analog scale ကလည်းဆိုရင်2မျိုးလုပ်လို့ရပါတယ် pain ကိုလည်းလုပ်လို့ရတယ် dyspnea ကိုလည်းလုပ်လို့ရပါတယ် BS မှာဆိုရင် absence of the dyspnea ဆိုရင်သူကနေပြီးတော့မှ0ပေးလို့ရပါတယ် maximum 20 UU 10 UU သူက centimeter နဲ့တွက်ထားမယ်ဆိုရင် maximum dyspnea ကဆိုရင်10 centimeter ရှိနေတယ်ဆိုရင် mild moderate severe ဘယ်လောက်ရှိနေတယ်တခါတည်း assessment လုပ်လို့ရပါတယ်နော် assessment of exercise capacity exercise capacity ကိုလည်းကျွန်မassessment ကို test နှစ်ခုနဲ့တင်ပြထားပါတယ်3 minute step test နဲ့6 minute walk test ဖြစ်ပါတယ်3 minute step test ကဆိုရင်ဘာလုပ်တာလဲဆိုတော့သူက30 cm မြင့်တဲ့ခုံလေးတစ်ခုကိုထားမယ်ထားပြီးတဲ့အခါမှာဆိုအဲ့ဒီခုံပေါ်လူနာကိုမတက်ခိုင်းမယ်မတက်ရက်ခိုင်းမယ်ပြန်ဆင်းခိုင်းမယ်ပေါ့အဲ့လိုအချိန်မှာ before exercise နဲ့ after exercise 3 minutes လုပ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်မတို့ကနေပြီးတော့ heart rate ကိုတိုင်းထားပါတယ် SpO2 ကိုတိုင်းပြီး assessment လုပ်လို့ရပါတယ်assessment ဒါကတော့ဒီအမျိုးသားနဲ့အမျိုးသမီးတွေ rating scale နဲ့သူ့ရဲ့မတူတဲ့ age alike ပေါ့နော်ကျွန်မတင်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ်နောက် 6 minute walk test ပါ6 minute walk test ကလည်း pulmonary ဒီ rehab မှာဆိုရင် testing လုပ်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင် pulmonary rehab ရဲ့ functional capacity ကို test လုပ်တဲ့အချိန်မှာအရင်အရေးကြီးပါတယ်သူကတော့ဘယ်လိုလုပ်တာလဲဆိုတော့ဒီပေ100လောက်ကိုဒီလူနာကိုလမ်းပြီးရှောက်ခိုင်းပါတယ်အဲဒါလည်းမဟုတ်ဘူးလူနာကမောလာတယ်ဆိုရင်ပုံမှန်တိုင်းပဲရှောက်ပါမောလာတယ်ဆိုရင်ခဏရက်လိုက်မယ် post လုပ်ပြီးတော့အဲ့တိုင်းကိုတော့ကိုကတော့ဆက်ပြီးတော့မှတ်လိုက်မယ်သူ့ရဲ့ 6 minute မှာသူဘယ်လောက်ရှောက်နိုင်တယ်တော့ဘယ်လောက်ရှောက်နိုင်တယ်လဲနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီလူနာကိုလည်းကျမတို့ assess လုပ်တဲ့နေရာမှာဒီ heart rate နဲ့ဒီ heart rate respiratory rate နဲ့ SpO2 လည်းတခါတည်း assess လုပ်လို့ရပါတယ်သူဘယ်လောက်ရှောက်နိုင်လဲ daily ဘယ်လောက်ရှောက်နိုင်လဲဆိုတာကိုတခါတည်း dyspnea နဲ့ဒီfatigue ပေါ့ရသလားပေါ့အဲ့ဒါကိုတခါတည်း assess လုပ်
muscle strength ဒီ pulmonary rehabilitation မှာတော့ muscle strength ကိုတော့ဘာနဲ့တိုင်းတာလဲဆိုတော့ crystal နဲ့တိုင်းပါတယ် crystal နဲ့တိုင်းတဲ့အချိန်မှာဒီရဲ့ assessment ကလည်းသူက validity နဲ့ reliability ရှိပါတယ်သူက face to face မှာမဟုတ်ဘူး video conference တဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှဒီ hand dynamometer လေးကိုသုံးပြီးတော့ assessment လုပ်လို့ရပါတယ်သူရဲ့ measurement ကဘာလုပ်တာလဲဆိုတော့ဒီ maximum isometric strain of the hand နဲ့ forearm muscle တွေရဲ့ strain ကိုတိုင်းတာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက valency assessment ရဲ့ valency ကလည်းဒီ pulmonary rehabilitation မှာတစ်ခုအရေးကြီးပါတယ် COVID-19 patient ပဲဖြစ်ဖြစ် pulmonary rehabilitation ပဲ patient ပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့က fall ဖြစ်မှာကိုအရန်ကိုကြောက်ပါတယ်အဲကြောင့်မို့သူကနေပြီးတော့ဒီ for efficacy scale international မှာဆို60 item ပါပါတယ်1 item မှာဆိုရင်4ခုပါပါတယ်1က not at all 2ကဆိုရင် somewhat 3ကဆိုရင် fairly နဲ့ 4က very concern ဖြစ်ပါတယ်အဲဆို total နဲ့64မှတ်မှာဆိုရင်သူတို့ကိုတိုက်ကြည့်လိုက်တဲ့ဆိုရင်ဘယ်နှမှတ်ရလဲ assessment လုပ်လို့ရပါတယ်အထူးသဖြင့်တော့ဒီ COPD patient တွေကဆိုရင်ဒီ 4 ဖြစ်မှာကိုကြောက်ပါတယ်ဒီရိုးရိုး normal healthy လူတွေကိုကြည့်ရင်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့မှာ muscle တွေက weakness ရလာတယ် quadriceps muscle strain တွေကကျလာမယ် valency တွေကကျလာမယ်ဒီ physical activity တွေ level တွေကျလာပြီးတော့ fall risk ကဆိုရင်များတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ for efficacy scale international ကိုလည်းတိုင်းထားသင့်ပါတယ်assessment ရဲ့ functional performance မှာဆိုရင် time Apical test ကိုတိုင်းလို့ရပါတယ် time Apical test ကလည်းသူ့ရဲ့ validity နဲ့ reliability ကလည်း face to face နဲ့ဒီ video conference assessment ကဆိုရင် reliable ဖြစ်ပါတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါကြောင့်မို့သူမှာကြတော့ chair ကလထိုင်တစ်လုံးလိုပါတယ်ပြီးရင်ဒီ lunar ကလထိုင်ကဆိုရင် chair ကလထိုင်ကရိုးရိုးဒီလိုထိုင်နေရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်တန်းပါတယ်ကလထိုင်နေရပါတယ်သူကနေပြီးတော့မှ10ပေပေါ့နော်10 feet ပေါ့နောက်infant နေရာမှာအဲ့လိုမှတ်ကလေးတစ်ခုမှတ်ထားပါမယ်လူနာကိုထားမတက်ရက်ပြီးတဲ့အချိန်မှာစက်တိုက်လမ်းလျှောက်ခိုင်းပါမယ်အဲ့ဒီနေမျိုး10ပြီး10 feet ရောက်တဲ့အချိန်မှာပြန်ကွေ့ပြီးတဲ့အခါမှာဒီ clip ထိုင်ကိုပြန်လာထိုင်ခိုင်းတာဖြစ်ပါတယ်အဲကြောင့်အဲ့လူနာကဆိုရင်တကယ်လို့များကောင်းကောင်းလမ်းမလျှောက်နိုင်အောင်ဆိုသူ assisted device တွေကိုလည်းသုံးလို့ရပါတယ်သူ့မှာကြတော့သူကအထူးသဖြင့်တော့ဒီမောသလားမမောသလားနဲ့သူ့ရဲ့ functional capacity ကဘယ်လောက်လမ်းလျှောက်နိုင်လဲပေါ့နော်အဲဆို less than 10 second ကတော့ normal ပါပဲ less than 20ဆိုရင်တော့ comorbidity ဖြစ်ပါလေ less than 30 second ဆိုရင်တော့ problem လေးနည်းနည်းရှိနေပြီလို့ပြောပါတယ်နောက်တစ်ခုက assessment of pain အခု COVID-19 patient တော်တော်များများဆိုရင်အများကြီးတော့ pain symptom တွေလာပါပြီ chronic pain symptom တွေတော့ရလာနိုင်ပါတယ်အဲကြောင့်မို့ patient analog scale နဲ့ဆိုရင်သူကဆိုရင် subjective ပေမဲ့သူကဒီ chronic pain ဖြစ် acute နဲ့ chronic pain တွေမှာဆိုရင်သူ့ကိုvalidity တော့ validated တော့ဖြစ်ပါတယ်တိုင်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ဒါကအဆိုးဆုံးလုံးဝမနာတာနဲ့အဆိုးဆုံးနာတဲ့နေရာကိုတိုင်းတာနာတာဘယ်လောက်နာတယ်လဲ scale ကိုတိုင်းတာဖြစ်ပါတယ်အခုကျွန်မပုံမှာပြထားတဲ့အတိုင်းပဲ0 to 10ရှိပါတယ် no pain လား mild လား moderate လားအဲဆိုရင် severe လား very severe လား worse pain အင်ကိုလည်းဖြစ်နိုင်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကိုကျမတို့ assessment လုပ်ပြီးတော့မှလူနာကိုမေးထားမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက assessment of health related quality assessment လုပ်တာပါကျမအခုဒီမှာကြတော့ဗာလေးတွေပေးထားလဲဆိုတော့ကျမ link လေးတွေပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ link နေရာဝင်ပြီးတဲ့အခါမှာကိုအဆင်ပြေမဲ့ကိုကြိုက်တဲ့ link ဒီ questionnaire လေးတွေကို download လုပ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ assessment လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်မဒီ slide မှာကြတော့ physiotherapy intervention ပေါ့ physiotherapy intervention ဝင် physiotherapy တယောက်ကဆိုရင်သူတို့က daily record လုပ်ရပါတယ်သူကဆိုရင်သူလူနာရဲ့ number ကဘယ်လောက်လဲ day in time of the duration ကိုယူလိုက်တယ်ကိုလုပ်ပေးလိုက်တယ်ဒီလူနာကိုကုသပေးလိုက်တယ် duration နဲ့ time ကိုလည်းတစ်ခါလေးမှတ်ထားရပါမယ်အဲ့တော့ကိုပေးလိုက်တဲ့ type of the therapy ပေါ့နော်ဘာတိုက်လဲ breathing လား breathing exercise ဆို frequency ဘယ်လောက်နဲ့ပေးတာလဲ intensity ဘယ်လောက်နဲ့ပေးတာ duration ဘယ်လောက်နဲ့ပေးတာတစ်ခါလေးမှတ်ထားပါမယ်အရေးကြီးဆုံးကတော့ဒီ patient ကို exercise မလုပ်ခင် before therapy နဲ့ after therapy မှာဒီ patient ရဲ့ condition တွေကိုတစ်ခါလေး remark လုပ်ထားရပါမယ်မှတ်ထားရပါမယ်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် before exercise နဲ့ after exercise မှာ vital sign တွေကတော့ဒီ physiotherapy တိုင်းသူဆရာဝန်တိုင်းက check လုပ်ထားရပါဖြစ်ပါတယ်ဒီ slide ကတော့ကျွန်မရဲ့ conclusion ပါပဲဒီ pulmonary rehabilitation နဲ့ primary goal ကတော့ prevent ဒီ complication တွေ impairment တွေနေအောင် function တွေကောင်းအောင်ပြန်လုပ်တာဖြစ်ပါတယ် secondary prevention ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီ recurrent symptom တွေမရအောင်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်မတို့ဒီ pulmonary rehab လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ် early assessment နဲ့ intervention ရဆိုရင်လည်း optimized rehabilitation တွေအမြဲတမ်းအရေးကြီးပါတယ်ဒါမှမဟုတ် standard evaluation နဲ့ daily assessment 2ပါဆိုရင် essential to development of comprehensive treatment plan မှာပါပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you, Associate Professor Dr. Susokai, for your very informative talk
concerning about the assessment of the COVID-19 patients in pulmonary rehabilitation. You have pointed out a lot about the assessment concerning about how we should take the accurate history and also about the functions and also the psychosocial problems in patients, in COVID-19 patients before we start the pulmonary rehabilitation program. So thank you very much for your very informative talk. Our next speaker is Professor Dr. Miola. She is the Professor and Head of the Department of Physical Medicine and Rehabilitation Department, University of Medicine, Yangon. And she is a leading physiatrist who has been working in the Yangon General Hospital since 2005. And she is currently the President of the Society of Rehabilitation Medicine. And she is also the past President of the Myanmar Society for the Study of Pain from 2015 to 2017. And she also took part in the ASEAN Rehabilitation Medicine Association as president from 2015 to 2017. And she also took part in ASEAN Spinal Cord Network Congress as the president in 2018. And she has a long-standing interest in chronic musculoskeletal and neuropathic pain, and also the cardiopulmonary rehabilitation, neurorehabilitation, including the innovative robotic technology and disability prevention and management. And may I invite Professor Dr. Miola for your presentation on principle of pulmonary rehabilitation in COVID-19 patients. Good afternoon, Madam Chairperson, my senior engineer colleagues, ladies and gentlemen. It is a great honor for me to be part of this conference. Today, I'm going to talk about principles of the pulmonary rehabilitation in patients with COVID-19. These are the contents of my presentation. I will study the pulmonary rehabilitation, what are the guidelines for the pulmonary rehabilitation and rehabilitation management for the asymptomatic patients, and the acute inpatient rehabilitation management, which will be followed by the post-acute rehabilitation and take-home message. Coronavirus disease has rapidly spread throughout the world at an alarming pace. After being broadcast as a public health emergency on January 30, 2020, WHO subsequently declared COVID-19 a global pandemic on 11th of March 2020. Myanmar confirmed the first case of the COVID-19 pandemic on 23rd March 2020. Ministry of Health and Sports Myanmar has studied prevention and control measures for the public and the clinical management guidelines for the health professionals since 7th January 2020. National level Central Committee for the Prevention and Containing the COVID-19 virus in Myanmar, headed by the State Councillor, was also formed. What is pulmonary rehabilitation? Pulmonary rehabilitation is an evidence-based, multidisciplinary, and comprehensive intervention for patients with chronic lung disorders who are symptomatic and have some disability. Pulmonary rehabilitation is already established as a key management strategy, which is designed to optimize patients' exercise capacity, breathlessness, health status, and psychological well-being. Since the patients with COVID-19 suffer from the various degrees of respiratory, physical, and psychological dysfunction, pulmonary rehabilitation is equally important for both admitted and discharged patients for the treatment of the disease. I would like to present some guidelines for the pulmonary rehabilitation. Safety is essential for not only for the patients and the caregivers, but also for all the healthcare professionals, including the rehabilitation team. If the patient's SpO2 is less than 88%, or when the patient develops the symptoms such as palpitations, sweating, tightness of the chest, and shortness of the breath, rehabilitation program should be terminated immediately. In contrast, for the severe and critical cases, life-saving measures should be prioritized when the patient's condition is unstable or disease is still progressing. In such cases, pulmonary rehabilitation interventions should be introduced only when the patient's condition has stabilized. For mild and moderate cases, rehabilitation interventions should be introduced as early as possible. In addition, in view of the safety and human resources, movement of the severely and critically ill patients should be limited to their bed and bedside. Once the patient is discharged, patients should continue individualized rehabilitation under the premise of the strengthening protection and prevention against other infectious diseases such as COVID. What are the benefits of pulmonary rehabilitation in management of the COVID-19 patients? It is evident that the older people and the people with pre-existing comorbidities like diabetes, hypertension, and coronary heart diseases, they are high risk at the more severe illness.
Rehabilitation can be beneficial in these populations to maintain their prior levels of the functionality and independence. Rehabilitation interventions address several consequences of the COVID-19, such as physical, cognitive, and swallowing impairments, as well as the provision of the psychosocial support. Rehabilitation has a positive effect on health outcomes of the patient with severe COVID-19 through the three mechanisms. One is rehabilitation can optimize the health and functioning outcomes. Rehabilitation can reduce the intensive care unit admission-related complications, such as post-intensive care syndrome and intensive care unit acquired weakness. It can also facilitate the early discharge, and rehabilitation reduce the risk of the readmission. This is an important point. Rehabilitation is a key strategy to ensure the patients do not deteriorate after discharge and require readmission. During the COVID-19 pandemic period, because of the shortage of the hospital beds, this is critical by providing a pulmonary rehabilitation. These are the components of the pulmonary rehabilitation, which includes education, patient exercise training, the breathing retraining, outcome assessment, nutritional device, and psychosocial support. How do we manage for the asthmatic patients? The goal of these patients is to prevent and develop the comorbidities and to promote the early recovery. To improve the immunity, we prescribe the aerobic exercises and nutritional care, including the yoga. To improve the lung compliance, we prescribe the patients to have a deep breathing exercises, intercostal expansion, and yoga as well. Respiratory muscle conditioning and skeletal muscle conditioning is essential. In that case, we prescribe the aerobic and resistance training exercises targeting on the large muscle group. After that, we train at the moderate to high intensity of the progressive resistance exercises. The intensity will be the 10 repetition maximum. Oxygen supplementation will not be required, and need for daily monitoring will be minimal unless other existing comorbid conditions are present. For the acute inpatient rehabilitation management, the first 3 weeks period has been well covered by the clinical management guidelines of Ministry of Health and Sports. Moderate to severe disease is defined as symptomatic patients with or approaching respiratory distress with a respiratory rate more than 30 times a minute, oxygen saturation at least less than 93%, or PaO2 or FiO2 less than 300 millimeter mercury. These patients require hospitalization and close monitoring. For the treatment of the mild COVID-19, it is important to isolate the patients in the hospital to contain the virus transmission. Adequate nutrition and appropriate nutrition is essential. For mild cases, rehabilitation interventions should be introduced as early as possible. Regarding the treatment of the moderate COVID-19 pneumonia treatment, this follow-up post-acute COVID-19 pneumonia respiratory management guidelines by the MOHS has to be followed. We have to monitor the patient for signs and symptoms of the disease progression. For moderate cases, rehabilitation interventions should be introduced as early as possible. For the mild and moderate COVID-19 cases, we usually start with the breathing exercises. About 80% of the work of the breathing is done by the diaphragm. After illness or general deconditioning, the breathing pattern may be altered with the reduced diaphragmatic movement and greater use of the neck and shoulder accessory muscles. This results in shallow breathing, increasing fatigue and breathlessness, and higher energy expenditure. For the breathing exercises, there will be 4 techniques: breathing control, positive breathing, diaphragmatic breathing, segmental breathing exercises. Breathing control is essential for the patient for the relaxation, and patient will be kept in the comfortable position, and the room should be clean and quiet. Patient's eyes should be closed, and he should bring attention to the breathing. Ask the patient to breathe in and out through the nose. And the patient has to notice the areas of the tension in the body and try to release this with each breath out. Gradually, patient breath will be slower and regular and deeper, and the breathing pattern will be regular. Another type of the breathing is partially breathing. Patient is again in the comfortable position with relax as much as possible. We explain to the patient that respiratory should be relaxed and that contraction of the abdominal muscle should be avoided.
Hand of the physiotherapist or patient are placed over the patient's abdominal muscles to detect any contraction of the abdominals. And the patient is asked to breathe in slowly and deeply. Then the patient is asked to pass his lips loosely and exhale. The patient practices this passive breathing for 5 to 10 times with 3 sections per day. Diaphragmatic breathing is also important. Again, patient should be relaxed and comfortable position. So we ask the patient's hand to place on the rectus abdominis muscle just below the anterior costal margin. Patient should breathe in slowly and deeply through the nose, but keeping the shoulders must be relaxed and the upper chest quiet and allow the abdomen to rise. Patient has to exhale slowly through the mouth. Patient is not allowed to hyperventilate. The frequency is 5 times a section for 3 times per day. Another type of the breathing is segmental breathing, which includes the apical breathing and lateral costal expansion. For the apical breathing, patient should be kept in the hook-lying position. As you see in the upper pictures, the hands of the physiotherapist or patient are placed just under the clavicle. The patient is asked to breathe in and to feel the upper lobes are full and then breathe out slowly. Lateral costal expansion is the same, but patient's hands should be placed on the lower costal margin. As the patient breathes out, he is assisted by the gently squeezing the rib cage in downward and inward direction. Then the patient practices this breathing exercise for 5 to 10 times. Breathing exercise has a lot of benefits to improve the ventilation, to increase the effectiveness of the cough mechanism. It can also prevent the pulmonary impairments, improve the strength, endurance, and coordination of the respiratory muscles, maintain or improve the chest and thoracic spine mobility, promote the relaxation, teach the patient how to deal with the shortness of the breath, and to improve the patient's overall functional capacity. But we have to stop the breathing exercise if the following conditions occurs. If SpO2 does not recover, the patient is unable to maintain pulse-scale dyspnea score less than 3 with rest and oxygen supplementation, development of the chest pain, palpitations, dizziness, headache, blurred vision, profuse sweating, and balance disorder, and other conditions that the clinician determines to be unsuitable for the exercises. If the patient's condition is getting better, we will go on for the bed mobility exercises. These physical exercises are the core component of the pulmonary rehabilitation, and we start with the bed mobility and the march deconditioned patients to progress with the walking in the ambulatory patients. All these bed mobility exercises should be done 5 to 10 times per session and 3 sessions per day. Here you will see that the lower limb mobilization exercises. Then we prescribe the mild aerobic exercises if the patient's condition is better. We ask the patient to walk, start from the low intensity and gradually improve the intensity, and duration is 3 to 5 times a week and 20 to 30 minutes each time. Another important exercise is the strength training or progressive resistance training. The training load of each target muscle group is 5 to 10 repetition maximum, with training interval of each muscle group is 2 minutes, 2 to 3 times per week, and the training load is gradually increased by 5 to 10% every week. Patient also has to do the balance training. Patient with balance dysfunction should be involved in the balance training. In the photos, we have shown that upper limb strengthening exercises with the same lightweight to strengthen the muscles. When do we stop the exercises? If the patient's body temperature is more than 38 degrees Celsius, the initial diagnosis time or symptom onset is less than 3 days, initial onset of the dyspnea less than 3 days, chest image progression within 24 to 48 hours is more than 50%, SpO2 less than 90%, blood pressure less than 90 by 60 millimeter mercury or more than 180 by 90 millimeter mercury. Respiratory rate is more than 40 times per minute, heart rate less than 40 beats per minute or more than 120 beats per minute, new onset of the arrhythmia and myocardial ischemia, and the older level of the consciousness. For the treatment of the severe COVID-19 pneumonia treatment, in severe and critical cases, life-saving measures are prioritized. Pulmonary rehabilitation interventions should be induced only when the patient's condition is stabilized. In addition, in view of the safety and human resources, movement of the severely or critically patients should be limited to their bed or their bedside.
This awake prone positioning is beneficial for the patients, especially it can reduce the ICU admission. The precondition for the awake prone positioning is when the patient should be awake, alert, and they are willing and able to accept prone position. Of the patients with a suspected or proven COVID-19 cases, patients who require oxygen therapy to maintain their SpO2 more than 93%, or respiratory rate more than 30 minutes, or SpO2 less than 95% on air, patients should be hemodynamically stable, systolic blood pressure more than 90 millimeter mercury. In the lower part of the pictures, you will see that the placement of the patient's positioning for the awake prone position. You may need the 6 pillows, one for the head, 2 pillows for the under the chest, 2 pillows for under the pelvis, and 1 pillows under the chin. The underlying pathophysiological mechanism of the prone positioning is that when an individual is supine, ventral transpulmonary pressure significantly exceeds the dorsal pressure, resulting in the greater expansion of the ventral alveoli than the dorsal alveoli. This effect is exaggerated in acute respiratory distress syndrome, such that ventral alveoli become the over-distended and dorsal alveoli become atelectatic. Prone positioning reduces the differences between the dorsal and ventral transpulmonary pressure, making the ventilation more homogeneous. Prone position leads to decrease in ventral alveolar overinflation and reduction in dorsal alveolar collapse. In ERDS, there is also a substantial ventilation perfusion mismatch in the supine positioning. When prone position, ventilation perfusion mismatch improves since the previously dependent lung continues to receive the majority of the blood flow as alveoli reopen. These are the contraindications for awake prone positioning. If the patient is not alert, patient refuses to try the awake prone positioning. If the patient has shock or acute bleeding, multiple fractures or trauma, patient unable to lie prone, such as a trauma with a spine injury, spine deformities, and obese patient, second and third trimester of the pregnancy, the risk intracranial pressure more than 30 milligram mercury, and a trachea surgery or sternotomy within the 2 weeks. There are some benefits of the awake prone positioning. These are the less lung compression and a more efficient gas exchange in the lungs. It can also improve the heart function and oxygen delivery to the body, to have a better drainage of the secretions produced in the diseased lungs, to reduce the risk of the ventilator-induced lung injury. These are the procedures. When we start the procedure, the healthcare professionals should monitor the patient first 15 minutes. If the patient's condition is stable, patient will be lying flat on bed for 30 minutes to 2 hours on prone positioning, and lying on the right side for 30 minutes to 2 hours, and then sitting up 30 to 60 degrees for the same time, as well as for the lying on the left side, the 30 minutes to 2 hours. When the patient's condition getting better, they can adopt the positions to ease the breathlessness. Patient can also lying hindsight on the bed, or they may be forward leaning with the sitting with the support and without support, and the forward leaning standing, and the forward standing with the back support. Patient education is an integral part of this successful program of pulmonary rehabilitation. We have to educate the patient based upon the comorbidities and the clinical cause of the disease. Also, educate the patient about the importance of the posture and use of the accessory muscles. Education regarding the proper nutrition is particularly important in COVID-19, as some of the studies from the Western countries are showing that obesity to be a significant risk factor for severity of the disease, with at least 2/3 of the ICU patients having overweight. In obesity, lung function is also impaired. Psychosocial interventions is also essential for the patient with COVID-19. The team should provide the resources, including the psychiatrists, clinical psychologists, and social workers. Now comes the post-acute rehabilitation. Post-acute COVID-19 is defined as extending beyond the 3 weeks from the day of the positive test for COVID, and chronic COVID-19 as extending beyond the 12 weeks. Pulmonary rehabilitation in the post-acute period may work towards an improvement in exercise capacity. In the patients with interstitial lung disease, exertional desaturation is a key feature, and it's often more severe than that seen in the other pulmonary conditions. There are tests to assess the functional outcome of the patients. One is a 6-minute walk test, and one is a sit-to-stand test. The rationality of the
Systematic work tested that in COVID-19 patients, nearly half of the hospitalized patients without chronic pulmonary disease developed the marked exercise-induced hypoxia. Systematic work test is a safe and well-tolerated method of assessing the exercise-induced hypoxia and the functional status of the patients. The contraindications are patients with a SpO2 less than 93% on air, patients with uncontrolled medical conditions such as severe hypertension, systolic blood pressure more than 180 millimeter mercury, uncontrolled diabetes mellitus, and recent myocardial infarction, etc. Patients with a lower limb weakness due to any medical, musculoskeletal, and orthopedic conditions are also contraindicated. 1-minute sit-to-stand test is another method of assessing the functional improvement of the COVID-19 patients. It is a simple exercise test which requires a little space and a simple equipment. We need a chair and a stopwatch, where the number of repetitions sit-to-stand during the 1 minute is counted. This 1-minute sit-to-stand test is performed with the standard height of the 46 centimeter chair without armrest. As the participants are instructed to keep their legs shoulder width apart with approximately 90-degree knee flexion, placing the hand on hips, laps, and across the chest to eliminate the upper limb assistance. Heart rate, oxygen saturation, and blood pressure are measured before, study, and after the completion of the test. Normal values are about 50 times per young person, and for the patients with a stroke, it is about 8.1 times. After the post-COVID management, home exercise program is essential. The patient has to continue home exercise program regularly to improve the endurance and the functional capacity. Doing exercise regularly will improve the exercise tolerance, muscle strength, and that also improve the mental health. This picture shows various kinds of the exercises from mild to moderate intensity. According to the activity recommendations, exercise intensity is for dyspnea score less than 3, exercise frequency is 2 times per day and daily, exercise time is 10 to 15 minutes for first 3 to 4 sections. The type of the exercise recommended are the bed mobility, sit-to-stand, ambulation, breathing exercises, and other stretching and strengthening exercises, and yoga and Tai Chi. We can gradually and slowly progress the intensity of the exercise. These exercise pamphlets for the COVID-19 patients developed with the guidance of the Ministry of Health and Sports. Rehabilitation Society has developed all these exercises, which is translated from the WHO. So you all can copy and share with your patients, but please do not change the logo and the ownership. Ownership is the Ministry of Health and Sports. These exercises include these very simple exercises with the warming up exercises first, and then some mobilization exercises. And this slide shows the strengthening exercises for the upper limb. And this is for the strengthening exercise for the lower limb. Sometimes they can use their mild to moderate weight. And finally, these are the cool down exercises as well as the stretching exercises. And some of the flexibility exercises, which will improve the flexibility as well as to increase the patient's joint range of the motion. These are the clinical outcome measures we used in the rehabilitation practice for the management of the COVID-19 patients. This you can download in the internet for all these skills if you want to test the patient's functional status and outcome. Now comes the take-home message. So people are, with our experience, we would like to share the message that people are more aware of the how to be healthy and prevention of the coronavirus. Government policy, guidance, and support of the people are crucial and very important. Cooperation of the patients and family members to follow the safety precautions like the hand wash, using the face mask and social distancing and guidelines are essential.
Teamwork is very important for all the healthcare professionals, not only the professionals, but also the patients and the families and all the citizens of the Myanmar. Pulmonary rehabilitation is beneficial for patients with COVID-19. Active participation of the people are key to prevent and contain coronavirus. These are my references. That's the end of my presentation. Thank you very much. Thank you, Professor Dr. Mula, for your very informative presentation about the pulmonary rehabilitation in COVID-19 patients. And you have mentioned the various methods of the breathing exercises, mobility exercises, and strengthening exercises in all phases of the COVID-19 patients, which they should be doing in their these programs according to their phases which they are suffering. And also you have mentioned the importance of the awake prone positioning program, and also the indications and all the contraindications. And thank you, Mama, for your very informative presentation. And here we have one question. That is the question is how to do the pulmonary rehabilitation for patients with tracheostomy. I think this question will be answered by Mama Professor Dr. Mula. Thank you, Professor Dr. So, for the question. ဒီကနေ့ကျတော့လေ tracheostomy ကကြတော့လှုပ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါက acute ICU ထဲမှာရှိနေတဲ့ patient တွေပေါ့နော် ICU ထဲမှာရှိနေတဲ့ patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ကအဲ့ဒါတွေကို rehabilitation techniques တွေကိုစပြီးတော့လုပ်လို့မရပါဘူးဘာမှလုပ်လို့မရသေးဘူးရှင် pulmonary rehabilitation နဲ့ breathing exercise တွေတန်တဲ့ exercise တွေအကုန်လုံးလုပ်လို့မရသေးပါဘူးအဲ့တော့ဒီကဲလို့အဲ့ကနေပြီးတော့မှဒီ incubation က tracheostomy တွေအကုန်လုံးလုပ်လာတယ်တော်တော်လေးကောင်းပြီးတော့ patient ကကောင်းကောင်းပြန်ထွက်လာနိုင်ပြီထွက်လာနိုင်တဲ့အပြင်ကိုပဲသူတို့က medical ကိုရောက်ပြီးတော့ condition တွေကလည်းအကုန်လုံး stable ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ခုနပြောထားတဲ့ breathing exercise တွေနဲ့စပြီးတော့လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်အဲ့လိုလုပ်တဲ့ခါမှာလည်းပဲ patient ရဲ့ condition ကိုတစ်ချိန်လုံး check လုပ်နေရပါမယ်ခုနကပြောခဲ့တဲ့ SPO2 တွေသူတို့ရဲ့ vital signs တွေအကုန်လုံးက stable ဖြစ်ပြီးဆိုမှကျမတို့ကဒါလေးတွေကိုဖြည်းဖြည်းလုပ်ပေးရတာဖြစ်ပါတယ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ပို့ပြီးတော့ကောင်းလာပြီဆိုတဲ့ခါကျတော့မှဒီ positioning တွေခုနပြန်ပြီးတော့လေ posterior care တွေအဲ့ဒါတွေကိုတစ်ဆင့်တက်ပြီးတော့မှ joint mobilization တွေအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေခုနပြောပြတဲ့အတိုင်းတစ်ဆင့်လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်ရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Another question is can this pulmonary rehabilitation be used in all the pulmonary diseases ပါဒါလည်းမမ Professor Dr. Mula ပဲဖြေပေးပါရှင်ဒီကနေ့တော့ဒီ pulmonary rehabilitation မှာအခုပြန်ထားexercise တွေအကုန်လုံးကကျမတို့ဒီ breathing exercise တွေရော chest physiotherapy တွေရောခုနကပြောတဲ့ဒီ exercise အပုံအစစ်တွေပေါ့နော်ဒီဟာတွေအကုန်လုံးဒီတကယ်တမ်း other conditions တွေမှာလည်းပဲသူတို့ကအသုံးဝင်ပါတယ်ဝင်နေဆိုတာတခြားသော health conditions တွေမှာလည်းဒါလိုအပ်နိုင်လို့ရပါတယ်အဓိကကတော့ကျမတို့ကဒီ chronic respiratory diseases တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါတွေကပို့ပြီးတော့အသုံးကျတာပေါ့ဒါပေမဲ့တော့တခြားသောရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တခြားသော conditions တွေအကုန်လုံးသုံးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ post covid မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း recovery မှာရောကျန်တဲ့ဟွာတွေမှာရော home exercise program တွေမှာအကုန်လုံးသွားပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ်ရှင်အကျုံးဝင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ကဘာကိုညှိပေးရလဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ intensity တွေ frequency တွေသူတို့ရဲ့ comorbid conditions တွေတကယ်ဖြစ်နေတဲ့ယောဂကဘာလဲဆိုတဲ့ဟာတစ်ခုချင်းကိုကျမတို့က assess လုပ်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့ diagnosis တွေကို confirm လုပ်ပြီးတော့မှဒီလိုအပ်တဲ့ဟာတွေကိုပေးလို့ရပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် now question တစ်ခုရှိပါသေးတယ်ရှင်how many patients need post covid exercise here ပါအဲ့တော့ Dr. Mula နဲ့ဒေါ်စုခိုင်အစဉ်ပြေတဲ့သူဖြေပေးပါရှင်မမဖြေပေးလိုက်ပါမယ်အဲ့တော့တကယ်နံပါတ်အရေးအတွက်ကိုပြောရကြတော်တော်လေးခက်ပါတယ်ကျမတို့ကလေအခုကဆေးရုံတိုင်းမှာလည်းအကုန်လုံးကရှိနေကြရဲဆိုရင်တော့ကျမတို့အနေနဲ့ကလည်းနံပါတ်အရေးအတွက်ကိုအတိအကျပြောဖို့ကတော့ခက်ပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ခုနကပြောထားတဲ့ guideline တွေကတော့ကျမတို့ခုနကပြောထားတဲ့ phase တွေအတိုင်းကိုအတူတူပါပဲရှင်ဒီကနေ့ patient က ICU ထဲမှာရှိနေသေးတယ်ဒီဒါမှမဟုတ် HU မှာရှိနေတယ် condition မကောင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ကခုန awake prone positioning တခုပဲလုပ်လို့ရပါတယ်ခုန acute နဲ့ subacute phase တွေမှာကြတော့ mild နဲ့ moderate cases တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ရဲ့အခြေအနေပေါ်မှာကျမတို့အားလုံး data assess လုပ်ပြီးတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်တော့ခုနပြောထားတဲ့ exercise program တွေ rehabilitation program တွေအားလုံးကိုစပြီးလို့ရပါတယ်ဆက်ပြီးတော့ recovery နဲ့အိမ်ကိုရောက်သွားတဲ့ခါကြလို့ရှိရင်တော့တဖြည်းဖြည်း exercise ရဲ့ intensity လေးကိုတိုးသွားပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုလုပ်တဲ့ခါမှာလည်းသက်ဆိုင်ရာဆရာဝန်တွေနဲ့တစ်ချိန်လုံးပြန်ပြီးတော့ follow up လုပ်ပြီးတော့ပြန်တိုင်ပင်နေဖို့လိုပါတယ်
intensity ကိုလည်းပဲသူတို့ ਨੇ လိုအပ်တဲ့အတိုင်းအတာထိုင်ပြီးတော့เนาะလူနာတယောက်ချင်းဒီချက်ကိုအကုန်လုံးဖြည်းဖြည်းချင်းပြန်ပြီးလုပ်ပေးရပါတယ်အရေးကြီးတာကတော့ဒီ exercise တွေအကုန်လုံးဒီပုံမှန် regularly လုပ်နေဖို့လိုပါတယ်ရှင်အဲ့ဒါပဲအရေးကြီးပါတယ်တော့ဆိုခိုင်ရောဘာတွေဖြည့်ဆက်ပြောချင်သေးလဲဟောလေတမီးတို့ကတော့ YH မှာပေါ့အရင်တော့ဟိုတပတ်တုန်းကနေပြီးတော့ပြီးခဲ့တဲ့လတုန်းကနေပြီးတော့သူတို့ရှိ physiotherapist တွေကနေပြီးတော့မှပေါ့အခုပေါ့ဟိုrespiratory exercise ပေါ့ pulmonary rehab ကိုဟို MOHS က guideline အတိုင်းပဲเนาะ CAT ABC မှာဆိုရင် B နဲ့ C မှာလုပ်ခဲ့ပါတယ်မှာ total ပေါ့เนาะဟိုပေါ့ patient ကတော့236ယောက်ရှိပါတယ်ရှင်အဲ့ချိန်မှာသူတို့အဆင်ပြေပါတယ်လုပ်တဲ့အခါမှာလည်း patient တွေရဲ့ total မှုအများကြီးကို assessment လုပ်ထားပါတယ်မမရဲ့ညွှန်ကြားချက်အတိုင်းတမီးတို့ဒီ phone နေနဲ့လုပ်ထားတာပေါ့เนาะအခုလက်ရှိဆက်လက်လည်းလုပ်နေပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဘယ်သူတွေလဲဆိုတော့တကယ်လုံးလို့ရတယ် post covid pulmonary rehab ကတော့ဟိုပေါ့ကက်စီဆိုရင်သူကနေဘယ်ရောက်သွားမလဲဆို ICU တွေကစလုပ်ပါတယ်ကက် P ကိုရောက်လာတယ်ကက် P မှာလည်းဆက်လုပ်ပါတယ်ကက် A ကတော့တကယ်မိခဲ့တယ်ကိုနဲ့ခဏပဲလာတက်တက်လူမိပဲခဲ့တယ်ဆိုရင်လည်းတခါတည်း assessment လုပ်ပြီးတော့မှတခါတည်း pulmonary exercise ကိုတခါတည်းသင်ပေးလိုက်ပါတယ်ရှင် home exercise တွေလည်းတခါတည်း pamphlet တွေနဲ့တခါတည်းပေးလိုက်တာပါရှင်ဟုတ်Thank you တမီး YJ Pulmonary Rehab Team ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့ဒါအပြင်ကျမတို့ကဒီဟိုကနေပြီးတော့ Rector ပေါ့နော်ဆရာကြီးဦးစောဝေစိုးနဲ့ Professor ဦးစောလင်းအောင်နဲ့ Medical Team ကိုရော Emergency Medical Team ကိုရောပဲကျမတို့ဒီ Pulmonary Training တွေပေးတဲ့အခါမှာဝိုင်းပြီးတော့ collaborate လုပ်ပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကဲကျမနည်းနည်းဖြည့်ဆွဲပြောချင်ပါတယ်ရှင်ဒီခုနတော့စုခိုင်ပြောသလိုပါပဲကျမတို့ဒီ COVID-19 patients တွေကိုသူတို့ဒီဟိုဆေးရုံဝင်လာနေတဲ့အချိန်မှာသူတို့ဒီဟိုပေါ့နော်ဒီတချို့ my case ပေါ့ပြီးတော့ဒီ moderate severe cases တွေအထိကျမတို့ဒီ rehab program တွေဝင်ပေးနေပါတယ်အဲ့တော့ဒီအပြင်ပေါ့နော်အခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုတော့ကျမတို့ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ကျမတို့ OPD တွေမှာဒီ lung fibrosis ပေါ့ဒါ one of the complication of the COVID-19 case တွေပါအဲ့တော့ဒီ case လေးတွေကျမတို့ OPD တွေမှာလာတာတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီနောက်ပိုင်းမှာလည်းသူတို့ဘယ်လို problem တွေရှိလာလဲနောက်ကျမတို့ကလုပ်ပေးလိုက်ခြင်းအပြင်ဘယ်လောက်ထိသူတို့ရဲ့ပေါ့နော်ဒီ all the functional နောက်ပြီးတော့ဒီ physical နောက် psychosocial ဒီဟာတွေအကုန်လုံးအတွက်ကိုကျမတို့ဘယ်လောက်ထိလုပ်ပေးနိုင်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာလေးတွေလည်းကျမတို့စေယုံမှာတော့အခုဒီဟို survey ပုံစံမျိုးလေးနဲ့ပေါ့နော်ဒီခုနကရှေ့မှာပြောခဲ့တဲ့ဒီသူရဲ့ဒီ history ကအစဒီ assessment တွေနောက်ပြီးတော့မှကျမတို့ပေးလိုက်တဲ့ program ရဲ့နောက်သူတို့ရဲ့နောက်ပိုင်းမှာဆိုတော့ကျမတို့ follow up program လေးတွေအထိဆက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီလောက်သွားဖို့အစီအစဉ်လေးတွေရှိပါတယ်ဒါကျမတို့ရဲ့ဒီမြောက်ကလာစေုံဒီမှာစီစဉ်ထားတဲ့ program လေးဖြစ်ပါတယ်Thank you ပါဟုတ်ပါတယ်ဒီဟာကလေအရင်ပြောရတယ် COVID-19 ကလည်းအခုတော်တော်နဲ့မပြီးသေးဘူးဆိုတဲ့ခါမှာကျမတို့ကလူနာတွေအားလုံးကိုဒီ MOHS guideline ကိုအခုနောက်ကျမတို့သိမကြခင်မှာအခု pulmonary rehabilitation ဟိုပေါ့rehabilitation guideline မှာထွက်ပါလိမ့်မယ် rehabilitation guideline ကို respiratory medicine က physician တွေနဲ့ကျမတို့အကုန်လုံးပေါင်းထားတဲ့ဒီ post acute management of the covid patient တွေဆိုပြီးတော့အဲ့ guideline တွေကအကုန်လုံးထွက်လာပါတော့မယ်အဲ့ဒါလည်း Ministry of Health ကိုကျမတို့အကုန်လုံးတင်ပြထားပြီးဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါ respiratory medicine group ပေါ့နော် Professor ဦးရဲထွန်းနဲ့မမတော်ရတနာကျော်တို့နဲ့တခြားသော respiratory physicians တွေအကုန်လုံးနဲ့ဦးဆောင်ပြီးအကုန်လုံးကျမတို့ collaborate လုပ်ပြီးတော့အကုန်လုံးလုပ်ထားတဲ့ guideline တွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီဟာလည်းမကြခင်ထွက်လာတော့မှာဖြစ်ပါတယ်နော် Ministry ကနေပြီးတော့ approve လုပ်လိုက်တာနဲ့ကျမတို့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့အကုန်လုံးကိုဖြန့်ပေးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ခုနတချို့မေးထားလေးတွေရှိပါတယ် check box မှာလာပြောထားပြီးတော့လေကျမတို့ခုန exercise လေးတွေကိုတို့လိုချင်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာလေးတွေကိုကျမတို့ link ကိုပြီးရင် share ပေးပါမယ် share link က link ကို share ပေးပြီးလို့ရှိရင်ကျမတို့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်လို့ရမလဲဆိုတဲ့ဟာလေးတွေပေါ့နော်ခုန exercise လေးတွေကအိမ်မှာလုပ်တဲ့အခါမှာကျမတို့သေချာပြထားပါတယ်အဲ့ဒါကိုကျမတို့က WHO ကနေပြီးတော့သူတို့ share လုပ်ပေးထားတာကျမတို့ကဗမာဘာသာနဲ့ပြန်ပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးတွေကိုလည်း MMA ကတရှင်းကျမတို့အားလုံးကို share ပေးပါမယ်နောက်ပိုင်းကျရင်ကျမတို့ဒီ pulmonary rehabilitation ရဆိုရင်တော့ဒီ post covid-19 patients တွေမှာရောပေါ့နော်ဒီ covid-19 ကိုလောလောဆယ် surface ဖြစ်နေတဲ့ patient တွေမှာရောအကုန်လုံးအတွက်ကဒါအရေးကြီးတဲ့ program လေးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ program လေးအခုဒီနေ့တက်တဲ့ participant တွေအကုန်လုံးကလည်းပေါ့နော်ကိုယ်ပတ်ဝန်းကျင်မှာဒီလို patient တွေတွေ့တဲ့အခါဒီ program လေးရဲ့ဒီအရေးကြီးတဲ့အကြောင်းကို patient တွေကို health education ပေးပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးအခုကျမတို့ဒီမှာတော့ဒီ exercise program ကအစပေါ့နော်ဒါလေးတွေကျမတို့ဒီပြီးလို့ရှင်တော့ဒီဥစ္စာတွေလည်းအကုန်လုံးပြန်ပြီးတော့ပေးမှဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ patient တွေကိုဒီ program မှာ participate ဖြစ်ဖို့အတွက်ကိုလည်းပေါ့ဒါလေးအရေးကြီးကြောင်းကိုလည်းပြောသိချင်ပါတယ်ပေါ့အကယ်လို့မြန်ပေါ့ဒီဟာတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကျမတို့ကတော့ကျမတို့ rehab center တွေမှာတော့ကျမတို့ rehab team နဲ့ကနေပြီးတော့မှဥဆောင်ပြီးတော့patient တွေကိုဒီလိုမျိုး treatment တွေပေးနေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဒီလို treatment ဒီကျန်တဲ့ဒီဆရာဝန်တွေအနေနဲ့ public မှာဒီ
patient တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ problem ရှိခဲ့တယ်ရှိတော့ပေါ့နော်ဒီကျမတို့ rehab အနည်းဆုံး rehab center တွေကိုလည်း refer လုပ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့အကြောင်းလေးကိုလည်းပြောချင်ပါတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့မမဘာများ add လုပ်ချင်ပါသေးလဲခုနပြောတာတွေလည်းတော်တော်စုံသွားပါပြီဆိုတော့ကျမတို့ခုန19 patient တွေကိုတော့အကုန်လုံးက healthcare professional တွေမကဘူးပြည်သူတရားအကုန်လုံးကိုယူဆိုင်ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ view ဆိုင်တဲ့အခါမှာကျမတို့ safety precautions တွေကိုလည်းကနေပြီးတော့ MOHS နဲ့တကွာနိုင်ငံတော်ကထုတ်ပြန်တဲ့ guideline တွေအတိုင်းကိုလုပ်ချဖို့လိုပါတယ်mask တာတွေလက်ဆေးတာတွေ social distancing ကိုတေချာလေးလုပ်ဖို့လည်းကျမတို့တိုက်တွန်းအားပေးကြပါတယ်ရှင်COVID-19 ကတော်တော်နဲ့ပြေးဦးမှာလည်းမဟုတ်သေးပါဘူးအဲ့တော့ safety precautions တွေကိုကျမတို့ short လိုက်လို့မရပါဘူးအဲ့ဒါအပြင်ပဲrehab professional တွေကိုဆိုလို့ရှိရင်လည်းအခုနောက်ပိုင်းမှာ clinic တွေမှာကတခြားသော symptoms တွေဘာမှမလာဘဲနဲ့ musculoskeletal pain complaints တွေနဲ့အများကြီးလာပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ rehab professional တွေနောက်တစ်ခါ physio team တွေအကုန်လုံးကလည်းဒါလေးတွေကိုသတိပြုဖို့အတွက်ကိုကျမတို့တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ program တွေနဲ့လည်းလုပ်တဲ့အခါကြလို့ရှိရင်သက်ဆိုင်ရာ rehab က team တွေပေါ့နော် pulmonary rehab team ကနေပြီးအကုန်လုံးနဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့တေချာလုပ်ရင်တော့ဒါအကောင်းဆုံးဖြစ်မှာပါပဲနောက်ပြီးတော့ exercise တွေကတော့ခုနပြောသလိုပဲဒီ recovery phase မှာရောက်လို့ရှိရင်ကျမတို့တဖြည်းဖြည်းတိုးပြီးတော့လုပ်သွားမှာပါခုန acute နဲ့ subacute phase မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့သူ့ရဲ့ guideline တိုင်းကျမတို့ပုံစံတိုင်းစနစ်တကျလုပ်သွားမယ် recovery မှာ intensive ဖြည်းဖြည်းတင်ပြီးတော့အိမ်ပြန်ရောက်သွားတဲ့ဆရာရဲ့အတိုင်းလည်းဒီလေ့ကျင့်ခန်းတွေကိုမမေ့စေချင်ပါဘူးဒီလေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေကိုနေ့စဉ်နေ့တိုင်းမှန်မှန်လေးလုပ်သွားမယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်အခုကျမတို့ဒီ pulmonary rehab guideline တွေကဒီ rehabilitation medicine department တွေအခုဆိုလို့ရှိရင်တပီလုံးမှာအများကြီးရှိနေပါပြီ PMR department စီအနေနဲ့ဆိုရင်40ကျော်လောက်ကိုရှိပြီးတော့ physiotherapist တွေရှိနေတဲ့ department တွေဆိုလို့ရှိရင်150လောက်ကိုရှိနေပါတယ်အဲ့တော့ဒီရန်ကုန်မြို့တွေမကဘဲနဲ့သက်ဆိုင်ရာပြည်နယ်တိုင်းတွေမှာလည်းပဲဒီ program တွေကိုကျမတို့အားလုံးဖြန့်ပေးထားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အားလုံးကဒီလိုအပ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ pulmonary rehabilitation နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျမတို့အကုန်လုံးဒီ professional တွေကိုအကူအညီတောင်းနိုင်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျမတို့ဖြည့်ပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ်ခုနကပြောသလိုပဲ exercise program တွေကိုလည်းကျမတို့ link ကနေပြီးတော့တစ်ဆင့် share ပေးပါမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့ဒါအပြင် chairperson Professor Dr. ခင်စောဦးရောဒီ speaker တော့ဆုခန့်နဲ့တကွာအားလုံးကျမတို့ဒီတက်ရောက်ပြီးတော့နားထောင်ပေးကြတဲ့ participants တွေအကုန်လုံးနဲ့တကွာစီစဉ်ပေးတဲ့မေကဥက္ကဋ္ဌကြီးနဲ့တကွာအားလုံးတော့ academic committee ဥက္ကဋ္ဌတွေအကုန်လုံးသော committee တွေနဲ့တိုက်ဆိုင်ရာတာဝန်ရှိသူတွေအားလုံး IT team တွေအားလုံးကိုလည်းကျမတို့ကကျေးဇူးအများကြီးတင်ကြောင်းပြောချင်ပါတယ်ရှင် Thank you